May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, maestresak launay iti day ang Miguel, friend. Apay ni Miguel, friend? Dua nga aldawon asaan ang nagparparik na kanya. Jak amo no si bibiyag pay nga ta day a tao. Agasam man ti doang aldaw, friend. No mapanak ijay balay da kat awan mat ijay. No sa dino nga tati papapanan na, no kasta nga awan trabaho na. No ibagak anakitak ni Miguel ijay sentro, patyanak na ta. Ay nawaw, anya ti aramidon ni Miguel ijay sentro. Ay na, friend, nakitak idi may sang aldaw. Adda babae aka holding hands na. Anya? Saan laang aday ta, friend? Nakitak pa'y asimrek da iti may sa a hotel. Anya? Sigurado a babae na day jay. Saan ko mga ibaga tinakitak? Nga makonsensya ak ngamin tunggal ibagam a ma-stress ka. Anya ter aramidem dito'y balay, Vilma? Ada na patag apagsaritaan ta, Miguel. Ay nawaw. Anya ti bagam aya. Disturbong gid iti panaginanak. Apay, pinuyat na kati babaim aya. Na! Babae mat nga ibagbagam. Di kan aglibak, taamok nga dati kasinσinarak mo ijay sentro. Awan ti babae kanya. Di kan agin diday. Babaero ka talaga. Lukas tamat lang. Agwin na swas talangan. Anya? Makapaasar ka, Mike. Agat atap ka nga awan mo ti ebidensyam. Diwan laang, an-anwak ti lalaki a babaero. Apay nga ipilit mo aya. Sa anak a babaero kung naklangarudan. Ay nawaw, kaya't mo nga agsasango tayo tapno maamuan no asino ti ulbod. Itaan niya agapo pa'y laang. Kat makiwin na swasak langarudan kan ka. Makiwin na swas ka gayam kan Vilma pari migay. Wen tama ka uma ti ugal yun na pari Carlito. Apay, ada inaramid na adi mo nagustuhan. Pagat atapan nakngarod nga adda babae. Kit no agdinamag nga men di ti lugar tayo ti may papankada kayo kinigirlay. Anya, adda nakakita ka da kayo iti sintraw. Ay nawaw, asino pare? Adda ka mang. Di damot ibaga no asino. Basta adda ka no. Anya kumaita. Naragragsak ti biyag ko ita. Nga awan kaming kini Vilma pare. Ay unay kan pare. Naimbaga bigat mo, Vilma. Awan ti naimbag iti bigat ko, friend. Ha? Ay na, agburak ti darak iti dayjay a Miguel. Ay nawaw, nagsarita kayo ka din? Wan, ngam saan ang nagpudno kanyak? Napuskol mo't nga rin ti panagrup-rupa na ano kasta. Talaga ang napuskol, friend. Aglibak pay laang ngamin. Kunamlan asino agwapo. Nasakit siguro tinakam na. Tanaamam ti kalukwan na. Mabutang mutla ang dayjay, iso nga ison tinakiwin na swas. No kasta, break kayo gaya man. Wan, Sayang mo't friend. Sayang ti manu atawan. oray masayang ti mano atawon ang nagkaduan mi. Tinapatag ket sa anak a ma-stress. Sa bagay, nataltal na nga agpayso ti biyag no awan sakit ti ulo. Ato yan tigat-gatangam a soft drinks. Agyaman naklaunay. Ay hiwin gayam. Asino jay babae anang isukatam ka ni Vilma agayam ko. Di mo man dakdakamatin tinaganda dya babae. Ay nawaw, apay mo. Kagurgurak launay tigayim mo. Agsakit ka ayan, numangag mo tinagan na. Nakamove on ako na niya. Awan bibiyang ko kin Vilma. Nagpartak man. Kaano laang idinagwin na swas kayo? Ita, nakamove on kan? Una, nalakalang nag-move on no kas jay ti ex mo. Oo, amangan mo't no ibagbagam lang dayta. Pudno ti bagbaga kanya. Nakamove on ako iti dayja a Vilma.
Nagwinnaswas kayo gayam kan ni Mikael. Wan, nanang. Apay ka day. Iti anya aga po anak ka. Babae ti makagapo, nanang. Anya? Amuyo mat day ja, Miguel. Feeling pogi mat amay sa. Si kakit di matanak ko. Pudno mat, nanang. Di na amo ti makontento day jay. Kasla nasingput mo tinubyom. Aywan, nasingpet at talaga day jay, nanang. Sobra ti kinasingpet na. Iso aday jay. Nasingpet iti amin a babae a maam-amu na. Anya? Day tatipod no, nanang. Makapaawan ganas day jay a lalaki. Nay, mayat ti kawus mo ah. Sa dino ti papa naman ako. Agpasentro ak, nanang. Anya nga iti aramidom itay. Iprases ko dagiti papeles ko. Agabrodak. Ay nawaw, agabrod ka. Wan, nanang. Kaya't kumot ti makaurnong. Apay ngay adi mo imbagbaga kanya. Wan ata ang mga no istoryaan nyo manan kadagiti kumariyo. Amo ka din ni Miguel ti planom. Saan ang masapol ang maamuan na, nanang? Saan mo't a part of the family dayjay? Tapno maamuan na amin ang mapaspasamak iti biyag ko. Talaga gayam asaan kayon ang nagsinublian. Ay na, nanang. Uray awan ti makias-asawa. No ni Miguel matlaang ti maasawa. Di agbaak ka na nakaw. May mayaton ti agbaak ngam ti makiasawa iti babaero anya. Agabrod ka naman ni Vilma. Sino ba tinakadamagam, Carlito? Sumot lang, tinang ibaga kanya. Sayang mo't nga rod, ano kasta? Ha? Ano ti sayang paray? Sayang tasaanan asyak ti agnomar iti kwarta kan pauit na. Na, day tapay lang, iti panunot now. No sa anak kumanak iwin naswas kan ko anak. Di mayat gayam ti biyag ko pare. Kulak man no nakamove on kan ako nam. One man, nakamove on akon. Kung kunak lang day jay. Pat-pat siya mati bagbaga Carlito. Hello, Vilma. Italaang manan anang ko ti boses mo, Sally. Kasano kat italaang ngay mawag ka, friend? Busy akmat ngamin dito ayan ko ita. Danda ni malpasan ti kontrata man niya. Wan, agawid akong dita lugar tayo. Di adda na am-amom a foreigner dita. Saan a foreigner, friend? Padamat laang nga OFW. Ngam at least, amok anapudno kanya. Umapal manin ni Miguel ano kasta. Aging ga ita kat agsisinublat matlaang ti babae ngayaw awid na di tabalayda. Ay kat feeling pogi manan Ah? Una yun day nga ex mo, friend. Di na amo ti makontento iti maisa. Ay na, nagdakil ti nagbaliw ang Vilma anak ka. Wen ata sa anak mat amain initan ijay abroad, nanang. Nasingpot siguro ti amom ijay anya. Ay wen nanang. Kahit erin yung manen ati kontratam. Saanen, nanang? Pagsaritaan min kini Rogelio ti kasarmi. Rogelio, Tinobyok, nanang. no kasta, at dagayam nobyom. Saan ka nga roden ang agbaakan ako? Wen nanang. Iyam amok to kada kayo tagpasyar dito'y lugar tayo inton sumaruno abulan. Saan pa'y ngamin alalpas ti kontrata na? Ay na, magagara naklauna yanak ka. Kunaklakit din no agbaak ka. Adam gaya manubyom. Vilma, si kakadidayta? Siyak nga rod, Carlito. Ay nawaw, takkel tinagbaliwam. At adapin mintas ka. Kasta aya. Unmay, Agyaman naklaunay, ano kasta? no makita na ka ni Miguel, sigurado ama inlaban ang dayakin ka. Pagan anok kumangay ni Miguel. Ex ko lang daydyan niya. Wan, ngam saan tayong amaw titaray tigasa? Ay na, Carlito. Saan ako na makisinublian pa'y iti ex ko? At dan nobyok. Saan ko nga isukat ni Rogelio iti kaskin ni Miguel asaan ang mapagpiaran?
Nakabaybayag gamot, Carlito. Nasabat ko ngamin ni Vilma, di tadala ni Tay. Nagawi din ni Vilma. Un paray, pimintas siya. Aya, iso na lang, tada ka numot dun boyfriend na. Kanya kumaita kanya, no at boyfriend na. Pengarot adi ka makaisam dita. Nakamubuo na ko na niya. Sigurado ka karay? Ang mga kung kunam lang dayta. 100% sure anya. Pag ano kumot ngay daya, Vilma. Nakita mo ti boyfriend na. Saan ba kay? Sigurado agwapo ak na ti boyfriend na. Kasano na ibagamay ka di mo ba nakita ti boyfriend na? Sigurado tayo ta. Nalakalaang mo't amaagaw ni Vilma kinkuhanan no kaya't tugay. Ni Miguel tinag-message. Basa man ti chat na. Hi Vilma, kumusta kan? Ay nawaw, agraraman mo't dahi ti alalaki. Nay, asino nga'y tagraraman na nakaw? Ni Miguel ananang, Ay nawaw, anya ti inaramid na aya. nag-chat kit di kanyak. Anya, Basaan nyo nanang. Awan babain na nga ag-chat pay laeng. Nagsukatak lang arudan iti account. aywan. Apay nga agchat kan ka kat addamot ten nobyom. Ipagarup na siguro ang makisinubli anak ng kwa nanang. Agraraman at talaga. Nakita mo ti boyfriend ni Vilma, sali. Una, Kahit, anya ti may bagami ti itsura ti boyfriend na ita. at damat itsura na. Ngam asino ti mas gwapo kada kami adwa. Ni Manong Rogelio Anyat ko na. Gwapo ni Manong Rogelio. Nasingpot pa'y, at dalugan na. Kan, at dapay kwarta na. Oho, sa balin sa mo tinakita. Isuday jay anya. Nakitak iti personal. Tainyam amu tigayim ko kanya. Mabiit lang. Apay akas tamot tan ti salsalod sudam. Kunak man no nakamove on kan itigayim ko. Ay, kwa. Nakamubuo na kon. Agsalsalod-sodak lang. Anya ti imbaga na kang ka? Nagugwapo ka no ngam tinobyom ita. Ay oo na yun. Apay asaan nga agtal na dahi ta alalaki. Ay, jakman amo iti ex mo, friend. Nakatagtagari si ka. Kunak man no nakamove onan dahi ta atao. Isumatisang kaibagana. Ngam iti kasjay nga aramidan na. Kat madlaw asaan pa'y anak ka move on kan ka. Nagchat kit di pay kanyak ngam di nanamnamaan nga agsinublian kami pay. Saan apulos, friend? Ay na, agkasar kayo kit din itinobyom ita, friend. When friend, iso ti plano mi. Una, tapno agtal namot tunday dyan nga ex mo. Apay, akasta ka mo tan, Vilma. Anyat ko nam. Apay mo tadi mo replyan dagiti chat ko ken ka. In black na ko pa yun. Kunak man no nakamove on kan. Apay aguluan nakpay laang. Aging gayta, kat si kalata ti ipit-pitik ti pusok, Vilma. Agtal na ka man si ka, Miguel. Amok nga ito nakpailaang. Mariknak mo dayta. Agraraman ka kiti Kalpasan dagiti inaramid mo. Namnamaampay laang nga ay ayatan ka aging gaita. Saanan Ada nga rudan nobyo? Saan kayo pa'y mo ta nagkalay sakit? Ay nawaw. Anya ti kayat mo? Isinak ni Rogelio para kang ka? Ay saanan ang mapasamak dayta? Ngamin, agkasar kamin kini Rogelio iti kabiitan a panawan. Anyan dyan na damag ka. Ichat-chat mo ka ni Vilma. Ay nako, asino din nakadamagan pare Carlito? Si kamanan ti pagsasaritaan lagi ti maritis akalugaran tayaw. Anya, impos ka ni Vilma ti chat mo kan kwa na. Awan matkit di tinagal mo. Takinoveran na. Nadlaw da siguro asi kaday jay. Apay amasapol nga ipos na pa'y lahang amin. No kasta? Pudno gayam tinadamag ka? Nag-chat ka nagpaisokin kwa na paray? Well, pudno tinadamag mo. No kasta nga raw? San ka pa'y gayam anak ka mo buon mate? Ulbon mo lang gayam na dyan paray? Arak man, sali. Na, huston ti arak. Gayat ko tayo makalipat. Apay, di mo pa'y maaklon nga agkasaran da Vilma kan Rogelio indon bigat. Nagsakit siya.
Basol mo matlaang No saan mo kumaalino ko tigayim ko. Di si ka kumatikadwa na ita. Oo na yan, naggasat ko. Sang kaibagampay idi anak ka move on kan kwa na. Ngam saan matgayam. Kung kunaklaan na idayan niya. Kas na talaga. Narigat ti ag move on no si ka ti ayan ti bidot. Ika nakaroda ni Tiarak. May sabuti lang. Agawid kakit din ta iturog mo pa'y. Sanang nagngaro na makaturog. Ay na Miguel, ag move on ka nga minen. Sabalin ti ay ayatan ti gayem ko. Inton sumaruno ang makirelasyon ka. Agbalin ka nga min anapudno. Tapno awan to ti pagbabawyam. Ay, nawaw! Ayatan kan respetuam ti karelasyon mo. Adaywam ti anyaman asulisog. Laglagi pam, ano awan ti respeto kan limitasyon, nalakalaeng amadadaal ti relasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.